Tänases saates lähen ma veelinnujahile, mis tähendab seda, et ei ole ühte konkreetset lindu, millele jahti pean, vaid on erinevad linnud, mis veekogude ääres pesitsevad ja kellele jahti saab pidada. Üldjoontes pean aga jahti hanelistele. Sellesse gruppi ei kuulu lihtsalt hani ja part, vaid need liigid on olulisemalt rikkalikumad. Näiteks kuuluvad siia hallhani, suur laukhani, rabahani, viewpart, piilpart, sinikaelpart, soopart, aul ja sõtkas. Kõikidele nimetatud lindudele võib jahti pidada sõltuvalt jahipidamisviisist ja konkreetsest liigist 20. augustist 31. oktoobrini või 30. novembrini. Vanasti läksid kõige kõrgemalt pandakud, läksid taha otsa, juunad läksid siit kihma. Läbi mere. Jää peal. Aa, on talvel. Ma räägin, mõtlesin, pardi jahile läksid kihma. Pardi jahile? Pardi jahile. Võibolla nad läksid ka pardi jahile. Aa, talvel. Vabusega. Tänases pardijahis olen koos oma sõpradega, kellest üks tähistab oma sünnipäeva ning jahimeeste kombekohaselt tähistame seda ühise jailkäiguga. Tulime väikesesse rannamajakesse, kuhu paneme ülesse laagri, et siis üheskoos õhtul ja hommikul jahile minna. Saate esimeses osas näete, kuidas käib pardijaht ja teises pooles lähen raba peale, hanejahile. Meed ole siin! Puhtalt! Ega pardijaht ei erine teistest jahtidest millegiga. Selles mõttes, et on üks suur ootamine. Aga üheks pardijahi eelduseks on ikkagi suht kehv ilm. Mida tuulisem on, seda rohkem parte liigub, et praegu on sellised üksikud pardid ja kui mööda ka põrutud, siis ongi saagite värk. Aga jahikaasane seal praegu said tabavad lasud. Ja nii ongi, istud siin kivi otsas ja vaatad, part lendab ja tõused püsti ja tased ja kärtsutad mööda ja võibolla saad pihta, et sellepärast ma ei saagi aru sellest suurest poleemikast, et kütitakse liiga palju. See, kui üks jahiseltskond, viie liikmeline, kütib paarkümmend parti ja siis jahisaagi austamise juures tehakse pilti selle saagiga. Ega see ei tähenda, et igaüks on lasknud 20 parti. Et tegelikult selle lindude kogu hulk, mida kütitakse, on kaduv väike. No näiteks, hanesid kütime me vähem kui põtru aastas. Ja need linnud, mis näiteks sügisel kütitakse enamus, on ikkagi rändlinnud, mis ei ole nii öelda meie linnud ju. Linnujaht on vajalik täpselt samamoodi nagu iga teine jaht. Uluki arvukuse reguleerimiseks. Jah, miks inimene on võtnud selle rolli? Aga milleks meil on riik siis? Muidu meil oleks ju anarhia. Linnujaht kütab igal aastal kirgi, sest peale kohalike jahimeeste pakub jaht huvi ka jahikülalistele, kes Eestimad väisavad. Sellel aastal hakkas kehtima uus kord jahinduses, mille järgi jahikülalised peavad enne linnujahti läbima jahikoolituse, et olla rohkem kursis siinsete tavade ja seadustega. Ilm on sõpradega ajaveidmiseks suurepärane, aga pardijahiks paraku mitte. Meri on tuulevaitne, mis tähendab seda, et linnud on merel ja põhjust ranna äärde tuulevarju tulla neil pole. Pole just kõige pitsem sõbralikuma näaga. Nii väga ma seda parti ka ei teha. Vaatan siin lehmaga tõtt.
aga Muhu saarel. Pane püss kokku ära. Pardijaht on kestnud juba mõnda aega ning aeg on jõudnud sinnamaale, kus linnud valmistuvad rändeks. Kohalikud linnud on saanud rändekaaslasi naaberriikidest ning üheskoos soovitakse siit edasi rännata. Eesti alased ületab igal aastal üle miljoni rändlinnu ning täna lähen neid linde otsima oma emakodu lähedale Läänemaale, kus ma tegelikult jahimeheks ka sirgusin. Kütt on väga täpne. Igal korralikul jahimehel on alati üks korralik ja töötav jahikoer. Nii ka minul. Kuna vesi on siin rannas suhteliselt sügav ja minul on madalad kummikud, siis me katsetame sellist trikki, et paneme pardi kujud siia lombi peale. Lootuses, et pardid lendavad üle, näevad, et sõbrad juba siin puhkavad ja mõtlevad, et heidavad ka puhkama. Aga nad ei tea, et mina varitsen neid. Ah, tagant läbi. Pääses ma... Tead, tuttavad ütlesid, et ma ei tohi vanduda televiisorist, kus lapsed ei saa vaadata, siis ma vabandan. Jum. Lõin õlagi ära, tead selle pauguga praegu. Ei võtnud korralikult õlga. Valus oli. Näed, luiget tõmbasin küll kohe haneks. Sõber ütles, et pean tuututama siia sisse niimoodi. Ma olen tuututamise meister. Milles ma ei ole meister? Siit tuleb, see parv on vähe parem. Äkki see tuleb nüüd peale. Tõmab, maha tõmab, vaata, aga sellel võib kõttu. Üle see. Praegu takkaad ka aned tulema. Nagu vette vä? No, vaata põldude pealt ära, vee peale puhkama. Näed, et viimalt läheb. Võtsin 2 meetrit ette. Ei, mida? Ma arvan, et liiga palju võtsin. Ma arvan, et liiga vähe. Jumala palju võtsin ette, ma just mõtlesin, et täitsa pekki, et nagu... Ja eelmisel asin täitsa pihtena. Vaata, on mulle kaugus. Jahimehed on teadlased, aitavad kaasa uurimustööle. Linnugrippi uuritakse ja eriti just nende lindude osas, kes siis rändavad. Ega me tegelikult päris kindlad ei ole, kas part nüüd siin rändas või ei rännanud, aga rändpardid on kindlasti kohal Eestis ja veelinnu pärakust võetakse proov, viiakse veterinaaraametisse ja siis seda uuritakse seal. Ja meie oleme kohusetundlikud jahimehed ja aitame kaasa sellele uuringule. Nii et mul on need topsid alati kaasas, nüüd ma saan jälle ühe proovi võtta. Kokku üle paari saja proovi aastas kogutakse. Eelmine aasta oli vast isegi mingi 400. Eks see sõltub. See ongi linnujahil eriline, et tegelikult saab küttida nii palju erinevaid linde. Lähed pudrajahile, tead, et on ainult põder seal metsas. Kui sul on õnnes põder tulb välja, siis saad ta küttida. Aga linnujahil vaadake, näed pardid, haaned, parte on ka mustmiljon erinevat. Noh, nii palju just ei ole, aga natukene juurde ka ajakirjanduslik liialdus on lubatud. Ongi, vahetad aga haavlid ära ja ootad järgmist. Aned ei tahtnud siit tulla, ilmselt nägid mu ära.
hakkasid mind kartma. Ma hakkaks ka. Mis oleks, kui saaksid ka oma elamused jäädvustada filmilindile? BALTIC troofiga on see võimalik. Tõi vend siia mind pardijahile siis, kui ma olin marun 15. Mul ei olnud üldse kummikud jalad ja siis ta võtsis mind selga. Mu jalad said juba esimese 100 meetri peal märjaks. Meil on ühtegi partijaga, meil oli tohutult äge. Tegelikult see kvantiteet ei loegi, kvaliteet loeb, aga see protsess iseenesest loeb. Aga nüüd on külm koju minema. Väike läheb looja ja tänaseks on jaht läbi. Kuna meil ees ootab veel hulganisi takistusi, suuremaid ja väiksemaid lihaveiseid, nad juba on seal ritta võtnud, siis ma hea meelega läheks siis, kui valge on ja ma neid näen. Eesti on väga rikkaliku faunaga riik. Siin on väga palju erinevaid ulukeid, kellele jahti saab pidada ja ka peab pidama. Ning jahisaade Metsapoole on oma valikud teinud just sellest lähtuvalt, et me näitame metskitsejahti, koprajahti, hirvejahti ja ka erinevaid linujahte. Näete nüüd, milleks peab üks õige jahimes valmis olema. Kilometri pikkuseks matkaks, selleks, et jõuda jahipaika, ma läbin väga raskesti läbitavat pinnast. Ma olen siin rabalaugaste vahel. Noh, ei saa kurta. Vaade on muidugi ime ilus. Ja ma ei kurdagi. Kui ma kurdaks, siis ma ei oleks jahimees. Täna olen hanejahiks valinud raba. Mina olen üks neist, kes arvas stereotüüpselt, et hane- ja pardijahti saab pidada ikka rannikul. Kui eelmisel hooajal varitsesin hanesid põllul, siis täna lähen omadega rappa. Linnud käivad rändajal põldudel söömas ning lendavad ööseks rabade peale puhkama. Minu jaoks esimene selline kogemus just raba peal jahti pidada. Kotkast hiirutab siin. Tundub, et ta keerab meie jahi sinna. Samusesse. Mina küll ei tahaks siia magama tulla, kui mingi tiiger mul voodi kõrval on. Et noh, lind on tegelikult palju, aga siia ei tule nagu. Siukest jahtide inimesed vist näha ei tahtnud. No, protsess on oluline. Protsess! Rõhume ilusele vaatele, heale seltskonnale, minu imetlusväärsele huumorisoonele. Selle kauni lauka peale ei taha millegi pärast keegi tulla. Kui mina oleks hani, siis mina küll siin ujuks juba.
kaitse on peal. Kaitse riivel peal, sorry. Tükkaegi lõpsutasin, mõtlesin, miks ta ei tule, miks ta ei tule. Aga jumal hästi nägid ära meid, Anne. Oh, kõrgub! Ma panin peale tagasi selle kaitseriidi, saad sa aru või? Jumal hästi ju. Rani, pääsid praegu päeva. Minu esimene lauka, Rani. Kõik mu head tuttavad jahilasketiirudes toimetajad, siis ilmselt teil on järgmisel hooajal üks püsiklient, sellepärast, et laskmises vajama ei ära laitamist tunde. Mina lähen nüüd koju süüa tegema. Ilmselt teen ma hane rinnafileest schnitzleid. Pekk! Nägite, kuidas sellest saab hea saate? Peaaegu oleksid nad lennal mul otsa, aga õnneks sain pea eest ära tõmmatud. Aga meie... Pane püs kokku. Armas rahvas, täna me teemegi snitsleid. Nagu ma hetk tagasi just jahi lõppedes ütlesin, lähen ma koju snitsleid tegema. Ja mitte muidugi tavalisi sealiha snitsleid, millega kõik on harjunud, vaid ikkagi ulukilihast ja antud juhul siis hane rinnafileest. Rinnafilee on väga maitsev, lihtsalt seda tuleb osata teha. Ja mida ma oma tuttavatel jahimeestel lihtsalt ütlen, õppige süüa tegema või siis otsige keegi, kes oskab süüa teha. Igal juhul mina teen täna hane rinnafileest snitsleid, mis on siis täpselt samasugune tehnoloogia nagu igas teises snitsli valmistamise juures. Ehk siis meil on vaja liha, meil on vaja tampida liha natukene pehmemaks, selleks me kasutame tavalist haamrit. Ma kastan need lihatükid muna sisse ja riivsaia sisse ja praen. Ja nii lihtne see ongi. Muidugi maitseainetega teen ka kokku. Ja maitseaineteks täiesti tavaliselt sool ja pipar. Hakkame pihta! Ei olegi midagi. Nüüd kui liha on paneeritud, panin sooja ja hakkan praadima. Ja ma arvan, et kui valmis snitslid on juba pannilt tulnud, siis on neid paslik pakkuda perele oma enda tehtud hoidisega. Siin on selline, jahimehe mõttes silo, aga natukene teravam. Ja eestipärane tšika rohke küüslauga. Aga hakkame praadima. Selle kuldkollase värvuse annab sellele snitslile see või. Sellepärast panen ma natukene õli, aga alati ka natukene võid. Toit peab ilus ka olema, kui seda süüa.
kus on olis tugev noine olnud, kes need kinni kööras. Ma ei saa lahti. No võt, nüüd enam ei tundugi nii väike lind ja palju pauke ja vähe liha. Seda ikka annab ära süüa. Hanelihast snitslid. Ma ei tea, mida teie täna sööte, aga mina söön hanelihast snitslid. Enda tehtud. Achiikaga. Päriselt nii hea. Aga ma soovitan järgmisel nädalal meid kindlasti vaadata. Sellepärast, et mind ootavad ees seiklused Tšehimaal. Lähen sinna jahile. Vaatan, milline on Tšehi jahikultuur. Mida seal üldse jahtida saab. Ja klassika. Vaatame, kuidas mul läheb.